Tänase saate on teieni toonud Laegas, videomängu ja nohiku kultuuri ülistav veebipood. Laekast võid leida ägedaid rõivaid ja muud uuse fännikaupa, mida kõlbab kanda nii pidulikul vastuvõtul kui ka kinkida vanaemale jõuludeks. Kasuta koodi LVL10, see on kood LVL10 ning saa iga ostu pealt 10% alla. Ning kui summa ületab 35 euro piiri, tasub saatmiskulud Laegas. Iga ostuga toetad ka level1.ee teksti, video ja muid projekte. Nii, aga räägime mängu auhindadest. Enne kui läheme Game Warsi juurde, et uurime välja, mis on nominatsioonid ja teeme omad ennustused, mainiks ära, et IGN kuulutas vahepeal välja siis oma selle aasta siis lemmik arvuti mängu ja selleks on siis midagi muud kui Disco Elysium. Ta kuulutas ka teisi igasugused ja PlayStation mängud, Xboxi mängud, mis iganes, aga kõige tähtsam neist on ikkagi see, et Disco Elysium sai siis IGN-i vahepeal, mida me IGN-ist arvame. See on ikkagi päris suur tunnustus Eesti mängule. Või noh, Eesti kaasabil loodud mängule. Kus juures on päris naljakas, sest et IGN jäi ju selle mängu levitamisest ilma ja vaadates natuke, kuidas IGN teatud mängude keskmises skoore on pannud, kuidagi arvas, et äkki nad nagu hakkavad kätte maksma midagi selle pärast. Oota, mis mõttes leie levitamisest ilma? No, Humble Bundle on ju IGN-i oma. Selle kohta öeldakse, you know nothing, chance no. Seda ma ei teadud. Et IGN oma Humble Bundle ette. Jah. Inimene õpib iga päev, see mõttes. No võt siis. Oi pagan. Aga ei, selle mõttes on lahe, et nad ei hakanud mingit backhanded komplimente hiljem tegema, et fuck you guys, et ma ei anna teile. Jah, ma arvan, et see on tegelikult väga siuke inimlik suhtumine. Ma arvan ka. Aga reede vara hommikul siis leiab aset The Game Awards, mida tehakse juba vist aastas 2014, kui ma siin nüüd mööda ei pane. Aga see tegelikult ei olegi tähtsust, mis aastast alates nad seda teevad. Tähtis on, mis on aastamängu nominendid. Kas sa loed ise ette või ma loen ise? Ma loen ise siis ette. Sa võid järgmise võtta. Aastamängu nominendid on Control, Death Stranding, Resident Evil 2, Sekiro, Shadow Die Twice, Super Smash Bros. Ultimate ja The Outer Worlds. No võidab kas Control või Resident Evil 2? Aga kuna see on Game Over, siis Geoff Keighley on söötud selle, kes võidab Death Stranding. Jaa, aga vahepeal kes ka ju meediast läbi see, et kas see Death Stranding seal nimekirjas üldse on, et kas see on äkki sellepärast, et nad on sõbrad oma vahel? Ei, ma annan sellepärast, et see on päris äge mäng tegelikult. No jah, aga mina arvan, et Control saab aastamängu tiitli. Jaa, aga IGN pani ka tegelikult oma aastamänguks, siis ma ei mõtla, mis kategooriselt täpselt oli. Lihtsalt aastamäng. Üleüldine aastamäng oligi ka Control. Eks siis, sina ütled Control, mina ütlen Resident Evil 2. Okei. Okay. Mina ütlen siis teise parim action mäng, siin hulgas on siis Apex Legends, Astral Chain, Call of Duty Modern Warfare, Devil May Cry 5, Gears 5 ja Metro Exodus. Võidab siit, ma ei oskagi nüüd öelda. Mina ütlen Call of Duty. Tahaks öelda, aga ma ei usu. Ma arvan, võibolla Apex võtab ära. Et kuna ta oli siin päris suur üllataja oma Battle Royaliga ja tegelikult korjas tänu influenceritele nii-öelda päris suured vaataja numbrid Twitchis ka. Okay. Aga ma ei tea, mina panaksin Metro Exodus, aga see on ainult mina. No aga praegu oledki sina. Jah, ma saan praegu hääletada, aga ma pean siis logimus. Mul ei ole kasutajadki. Nii, igal juhul Call of Duty versus Apex Legends versus Metro Exodus. Parim seiklusmäng, Borderlands 3, Control, Death Stranding, Resident Evil 2, The Legend of Zelda, Link's Awakening, Sekiro, Shadow Die Twice. No, ma ei tea, jälle kas Control või Resident Evil 2 või? No, kui mina võtaks, siis mina võtaks Borderlands 3, aga ma arvan, et selle saab ka Control omale. Sest on nii action kui ka seiklus, plus ta on omapärane teissugune. Borderlands 3 on nagu rohkem sama asja lihtsalt uuel aastal, mis pole üldse halb asja tegelikult. Eks siis parim seiklusmäng, Andri, sina ennustad, et selleks on siis Borderlands 3. No, mina arvan. Tähendab, mina tahaks, et oleks, aga tegelikult tuleb Control. Ma arvan ka, et tuleb Control. Parim siis, mis see siis kunstiline lahendus on? Jah. Sinna hulka kuuluvad siis Control, Death Stranding, Gris, Sayonara, Wild Hearts,
isegi ei tea, mis see on. Sekiro Shadows Die Twice ja siis Legend of Zelda Link's Awakening. Kunstiline, ma arvan, telekontroll. Tegelikult selle ma arvan, et võib Death Stranding ära võita. Aga see pigem arvad, et siis üldse Game Awardsi puhul antakse ta lauhinda rohkem selle eest, et ta on nagu kunstiliselt teissugune, aga no, mitte nagu mänguna. Kunstiliselt on ju teissugune. Ja on. Selles mõttes, et kunstilise lahendusena ja kunstiosena on ta ikka tõesti hea mäng. Jah, kui nii pidi võtta, siis küll. Okei, siis ma arvan, siin annab Geoff Keighley siis auhinna mõjutas kuidagi jüri valiku, et tuleb Death Stranding. Jah. Oleme sellega nõus. Parim audio design, Call of Duty, Control, Death Stranding, Gears 5, Resident Evil 2, Sekiro, kõigi nagu hakkad korduma need. Täpselt saanud nõgud, jah. Audio design, ma olen telekontroll. Ei, ma olen Call of Duty isegi. Ei, Death Stranding on päris hea audio. Ja mina arvan, et siin on Control. Ma pakun, et siin tuleb Call of Duty. Okei. Okay. Puhtad sellepärast, et see on militaristlik mäng ja kus on heli väga tähtsal kohal. Kuigi see me just kritiseerisime just selle helikunna sõna kohatel ka vali, mis on... Aga okei, kontroll siis. Parim kogukonna tugi. Apex Legends, Destiny 2, Final Fantasy 14, Fortnite ja Tom Clancy's Rainbow Six Siege. Arvan, et selle Fortnite'ile. Ma arvan ka miski pärast. See ei tohiks väga misegi üllatav olla, et see Fortnite'ile läheb. Kuigi siit võib tulla Siege üllatada, sest nad vahepeal ikka päris kõvasti ennast uuendased ja... Muutsid kogukonna silmis. Okei, võtta teemuse. Parim sisulooja, misegi oskasid ühtegi nime välja ajada. Garage, Dr. Lupo, Evoke, The Grevg, Shroud. Neist ma tean ainult Shroudi, nii et ma valin Shroudi. Ma arvan sama. Parim e-spordi treener. Erik Hoag, Nuri Young, Fabian Lohrmann, Kim Jong-kyun, Tituan Merlos ja Danny Sorensen. On aimugi. Võtab ohkama. Ma pakun, et üks lõu nagu reaalastest. Ma arvan, et see Kim. Okei. Okay. Milline Kim? See on siis selle SK, okay. SK Telekomi treener. Okei. Okay. Arvan, et kõlab loogilisena. Aga võibolla parimat e-spordi sündmust oskad sa paremini ennustada? 2019 Overwatch League Grand Final, Sevo 2019 Fortnite World Cup, IM Katowice, League of Legends World Championship ja The International 2019. Ma arvan, et selle võtab koju Fortnite World Cup. Ma vist pean sinaga nõustama, sest ma olen väga võhiks selle koha pealt. Ma olen vist enam-vähem kõikidele otsin silma peal, aga Fortnite World Cup oli ju tollel ajal enne The International oli kõige suurem auhinna fondiga turniir ja see tegi väga palju noori poisse miljonärideks ja üleüldse tegelikult see Fortnite World Cup oli nagu väga, väga kõlapinnaga üritus. Okei, okay. Kui sa nii ütled, siis ma olen siin nagu täiesti nõus. Parim e-spordi mäng. CSGO, Dota 2, Fortnite, LOL ja Overwatch. Fortnite? Kas Fortnite või CSGO? Ma jääks nagu klassikalistele mängudele truuks, ütleks, et CSGO. Ütleme, et CSGO. Jah. Parim e-spordi kommentaator. No võt siis. Siox, Machine, Red Eye, Golden Boy ja Candice. Ma olen kuulnud Golden Boyst. Nüüd olen ka Golden Boy nimi on läbi käinud. Ei mäleta konteksti. Kas ta oli äkki üks neist, kes andis teada, et ta pole rahul sellega, mida... Pesad tegi selle Hongkongi proteste toetanud. Võimalik, võimalik. Äkki vist oli tema. Parim e-spordi mängija. Ma mõtlen need, okei. Okay. Pukha, Faker, Perks, Simple ja Sinatra. Ma pole üheski kunagi midagi kuulnud. Ma arvan, et Sinatra võidab, sest Sinatra võidas elus päris palju. Ma arvan, et Kail tegelikult saab seda, sest see on see noor see Fortnite mängija, Kail Puga. Kail, Puga, okei, okay. Noor Fortnite mängija. Tronegus Fortnite võtab siin mitme kategooriad ära, plus muutab inimesed rikkaks. Nii, aga milline võiks olla parim e-spordi meeskond? Astralis G2 eSports, OG San Francisco Shock või Team Liquid. Mina arvan, et Team Liquid saab selle omale. Ma arvan ka, sest
jällegi see on ainuke, mida ma olen kuulnud ise. Aga sa ennustad puhtalt selle põhjal, mida sina tead endast võistkondadest. Parim peremäng. Luigi's Mansion 3, Ring Fit Adventure, Super Mario Maker 2, Super Smash Bros. Ultimate ja Yoshi's Crafted World. Panid tähele, et siin on põhimõtteliselt ainult Nintendo mängud. Jah, kus nüüd seda ütled, et kas ma vaatan ka. Oi, tere. Kas on Nintendo toodaki? See on väga õige kategooria, kus on kõik Nintendo mängud. Ring Fit Adventure? Või Luigi's Mansion 3, ma arvan. Ma arvan ka Mansion 3. See tundub kuidagi loogiline valik. Aga parim kaklusmäng, Tehdor Ale 6, Jump Force, Mortal Kombat 11, Samurai, Shakedown, Super Smash Bros. Mortal Kombat 11? Ma arvan, et Super Smash. Arvada? Jah. Kas mitte Super Smash on selle sama mängu uuendus? No, Super Smash, võimalt kõik kaklusmängud on sama mängu uuendus. Ah, paheme midagi segame. Ta oli ikka tolselt uus mäng selle koha pealt. Jaa, põhimõtteliselt kõik Super Smashid on ju sama põhimõttel. Jaa, seda küll, seda küll. Asi mulle, miks kõrst jäi mulle, et oli nagu vana mängu lihtsalt uuendus, väskendus või midagi? Ilmselt tähendub. Ei olnud minu mõelest. Aga keegi võib mulle sellest Super Smash Brothers peks anda. Okei, ma annan, et siin kommentaarid YouTube'i videol annavad teada, et oh Andri, fuck you. Okei, ma siin on aus, Super Smash Brothers. Värske indie mäng. Tähendab, indie mängu stuudio siis pigem. Indie mäng ja indie mängu stuudio, sest siin on välja toodud, kõigepealt on välja toodud siis Zaum, kes tegi Disco Elysiumi, siis on Nomada Studio, kes tegi Grissi, siis on Dead Toast Entertainment, kes tegi siis väga laheda My Friend Pedro, siis on Mobius Digital, kes tegi siis Outer Worldsi, siis on Megacrit, kes tegi for Slay the Spire tegi ja siis House, kes tegi siis Untitled 6 game'i. Siit ma ütleks kohe, kuna kategooria on Fresh Indie Game, värske indie mäng, siis et Saum ja Disco Elysium. Siin ei ole kahtluski ja kui me ütleks, mida, kui see on hästi tugev nimekiri, sest et nii Untitled 6 game kui ka My Friend Pedro olid kõik väga-väga head ja ta muidugi ta Outer Wilds ei ole Outer Worlds. Ei, see on see teine indie mäng. Ja, siis oleme kohustatud ütlema Saum. Jah. See on juba patriootlik koostus pigem. Ja sellepärast, et me usume sellesse. Jah, me usume ja see peab juhtuma. Aga mis oli siis selle aasta mängude hulgas kõige parema mängu resiiga? Ma kirjutasin see hästi, kas parim suunitlus. Ah, okei. Okay. See on ka hea tegelikult. Teos, mis paistis silma loomingulisuse ja innovaatilisusega. Mm-hmm. Control, Death Stranding, Resident Evil 2, Sekiro ja The Outer Worlds. Ma arvan, et selle võtab Death Stranding ära. Ma arvan, et ei võta kontroll. Kes iganes oli kontrolli mänguration, seda ma... Oligi tegelikult see sama, meie sõber. Ei olnud või? See nimi nüüd oli? Sam Lake? Sam Lake seal oli küll päris. Tähtsal kohal. Tähtsal kohal, jah. Sam Lake oli scenarist. Okei. Okay. Samas ma olen sunnud õigus, sest Death Stranding on need, kui siimed lagasid oleku mäng. Jah. Eks siis kõik tahab seda pühitseda, seda suurt sündmust. Okei, okay, siis küll, jah. Games for Impact, mis see... Mõjuvaim mäng, okei. Okay. Nende hulgas on siis PlayStation 4 jõudnud Concrete Genie, Gris, Kind Words, Life is Strange 2 ja Sea of Solitude. Impact, ma arvan, et Life is Strange 2 on nendest võibolla kõige tõenäolisem variant, mis võiks selle kategooria kinni panna. Okei, okay, kõlab hästi, ma olen soga nõus. No kõik räägid, et see on nüüd hea, sest vahepeal mätsin pooleli. Aga miks võiks olla parim iseseisvalt loodud mäng või siis... Parim indie mäng tegelikult, jah. Disco Elysium. Aga siin on veel, siin on Baba is You. Ei ole. Katana, okei. Aga parim mobiilimäng, need hulgas on Call of Duty Mobile, Grindstone, Sayonara Wild Hearts, Sky Children of the Light ja What the Golf. Ma arvan, et selle võtab Call of Duty Mobile ära. See on kõige värskem neist vist isegi. Ja ta on kõige mängitum neist. Jah, no siin võibolla mängib populaarsuga rolli. Kui mina annaksin Skyle siin võtta lait, mis vahest peaks Androidiga tulema, see on siis need sama studio, kes tegi need Journey ja Flower ja kõik need lähedad mängud. Aga parim mitmik mäng sellel aastal? Kas Apex Legends, Borderlands 3, Call of Duty, Modern Warfare, Tetris 99 või Tom Clancy's The Division 2? See on raske. Division 2 ilmselt ei saa. Jah, Tetris 99 oleks küll väga huvitav valik, aga ja. Ma arvan, et ka ei saa.
siis jääb Call of Duty, Borderlands või Apex Legends. Lihtsam valik oleks Apex, aga ma arvan, et Tetris 99 üllatab. Oota, üllatuse variant on Tetris 99, yeah. aga muidu võtab Apex. Mina arvan Call of Duty. Okei, okay. mina võtan Call of Apex sinna võtab Call of Duty, aga üllatab Tetris 99. Yeah. Parim jätkuv mäng. Oota, järgmine kategooria või? Jah. Ei, sa etsid narratiivi vahele? Narratiiv mul tuleb alles. Okei. Okay. Eegides, parim narratiiga mäng, Plague Tale Innocence, Control, Death Stranding, Disco Elysium, The Outer Worlds. Plague Tale on väga hea lugu. Kontrollil on hea lugu. Death Stranding, see ei lähe vist arvesse otsas, et on väga teisugune mäng selle koha pealt. Eks siis konkureeriva Disco Elysium võidab. Disco Elysium võidab, sest et olgem ausalt, seal midagi peale narratiivi väga ei ole. Jah, ja ta saabki, tal on kogu see 80 tunni keskelt mainult loole. Jah. Aga milline on kõige parem poolele olev mäng? Meil on mitte poolele olev mäng, jätkuv mäng täpselt. Apex Legends, Destiny 2, Final Fantasy, Fortnite või Rainbow Six Siege. Mina arvan, et selle võtab Rainbow Six Siege ära. Ma arvan, et selle võtab... Kas Final Fantasy 14 on tõesti ongoing? Ah, see on MMO, eks? Jõle. Vist, jah. See on MMO, okei. Okay. Äkki Destiny 2 vaata, kuna ta läks vaata Steam üle. Uuendas ennast täiesti. See Shadowkeep tuli välja ja kõik suksed asjad. Mina arvan Six Siege. Okei, jääb Siege. Parim esitus või rollisooritus siis või? Mm-hmm. Nende hulgas on siis Ashley Birch, kes tegi siis Outer Worldsis, siis on Courtney Hope, kes tegi Kontrollis, siis on Laura Bailey, kes oli Gears 5, Mads Mikkelsen Death Strandingus, Matthew Porretta, kes oli siis samuti Kontrollis ja Norman Reedus, meie kõige lemmik Norman Reedus, kes oli siis Death Strandingus. Jah, see on... Mina arvan, Norman. Ma tahaks ka uskuda, et Norman, kuigi tegelikult see... Ma tahaks Kontrolli puhul ei loe siis. Courtney Hope, kas ta ei olnud nii hea siis või? Ma arvan, et Norman lihtsalt võlub oma selle sarmiga. Okei. Parim rollimäng. Nende hulgas on siit Disco Elysium, Final Fantasy 14, Kingdom Hearts 3, Monster Hunter World Iceborne ja The Outer Worlds. Disco Elysium. Ma arvan ka. Kuigi kui nad lähevad nagu klassikalise rollimängu poole, siis võib olla see Outer Worlds. Disco Elysium on klassikaline rollimäng. Jaa, okei. Ta on klassikalisim kui Outer Worlds. Jaa. Ja. Parim muusika. Cadence of Hyrule, Death Stranding, Devil May Cry 5, Kingdom Hearts 3, Sayonara, Wild Hearts. Death Stranding on väga hea muusika. Teiste puhul ma ei oska väga... Devil May Cry 5 oli ka väga hea muusika. Meil siin meil mängid seda. Paraku, kurvusega me tõdeme seda. Aga ma arvan, et Death Stranding. Roar. Kuigi ma siin peatakse silmas ikkagi loodud muusikat mängu jaoks, mitte, jah. Parim spordi või siis võidusõidu mäng, need hulgas on siis Crash Team Racing Nitro Fueled, Dirt Rally 2.0, eFootball Pro Evolution Soccer 2020, F1 2019 ja FIFA 20. Mina arvan, et Dirt Rally. Ma ei oska selle vastu nagu vaielda. Ma arvan ka, et Dirt Rally 2.0. Parim strateegimäng. Age of Wonders Planetfall, Anno 1800, Fire Emblem Three Houses, Total War Three Kingdoms, Tropico 6 ja War Groove. Tegemist on küll minu ühe lemmik Sandriga, aga ma ütlen aus, et siit ma pole mitte ühtegi mänginud. Jaa, mul on sama asi vist praegu, ma vaatan üle, War Groove, mul on olemas see, pole tööle mõnud. Ma pakun, et Fire Emblem Three Houses, sest see oli vahepeal hästi levelis, oli ka saanud kõva kajastust. Jah, siis see on väga-väga kiidetud. Mm-hmm. Ja viimane siis parim virtuaalreaalsus mäng ja siis parim, mis AR nüüd oligi? Liitreaalsus. Liitreaalsus? Yeah. Augmenteeritud reaalsus? See on, mina kasutan pigem sõna liitreaalsus. Okei, okay. See on eesti keeles kõlab tegelikult paremini. Jah. Yeah. Ja nende olgas on siis mängud nagu Asgard's Wrath, Blood and Truth, Beat Saber, No Man's Sky ja Trover Saves the Universe. Nendest on minu lemmikud muidugi Beat Saber ja Trover Saves the Universe.
aga seal ma arvan, et Beat Saber võtab koju, sest et Beat Saberi fenomen on ikka kolossaalne ja tegemist on väga tuusa mänguga. Jaa, pluss ta hiljeti see studio läks üle ju, siis kuhu ta läks? Oculus ossis täna. Oculus, jaa. Plus ta oli suurepärane nii arvutil kui ka PlayStation VR-i peal. Ma mängisin seda nii palju kohati, et ma olin täiesti nautsin seda igat sekundit. Tundsid, kuidas higi voolas ja lihased kasvasid. Oh jah, lihased valutasid, ise hakkas kasvama, eks? Jah. Võt. Sellised olid meie lemmikud. Tähendab, meie ennustused antud kontekstis. Võite meile andama kommentaarimismärku, mis teie arvate, kes toob võidu koju ja kas Disco Elysiumil tuleb 4 auhinda. Täpselt. Mina siis... õhtusaates andsin lubadused, tuleb. Tuleb, jah? Ei. Kutsutakse pärast uuesti vaibale, et hakkad rääkima selle. Ma ei tea, miks ta ei võitnud selles mõttes. Ma ei ole süüdi, vaata, ma andsin oma ajale Discole. ma ei ole Eesti suurim eeskõneleja, et ja siis keneme kutsud õhtu. Ma ei ole see, mis teil kohvipaksu pealt ennustajad ja... Aha, no selge. Kes see nüüd sakra tavas? Igor Mang. Kuidas siin Ilmar Raag öelda? Ilmar Raag on endiselt filmidegi ja poliitik, tema vist loodetavasti kellegi tšakrad veel avanud. Ja kui ole. On, siis ma arvan, et ta on seda teinud töötelaste nõusolekul. Loodetavasti. Jah, igatahes. Game Awardsi auhinnad selguvad siis millal täpselt? Reede vara hommikul, Eesti aja järgi. Täpselt, eks siis päev pärast. Põhimõtteliselt päev pärast siis podcast ilmumist ja siis põhimõtteliselt saame linnukas kirja panna, kui palju meil täppi läks ja kas me lähtusime liikselt emotsioonidest, mis puudutas Eesti mänge. No bingo mängus ma arvan, et mina praegu võidan. Okei. Ma ei ole kunagi bingot mänginud selle mõttes. Aga ei ole, aga eks ole näha. Jep. Vot, aga loeme sellega saateks ja näeme juba järgmisel nädalal koos Steni, Allani ja siis Andriga ka. Tõenäoliselt, et noh. Vaatab, kas mul on ruumi peatoimetaja kõrval olla. Okei. Et siis edaspidi Sten tuleb ja võtab ohja taaskord üle ja korra maija ja kõik see muu ilus ja tore ja mis iganes. Ja näeme järgmise saade. Tšau. Tšau. Tänase saate on teieni toonud Laegas, videomängu ja nohikukultuuri ülistav veebipood. Laekast võid leida ägedaid rõivaid ja muud uuse fännikaupa, mida kõlbab kanda nii pidulikul vastuvõtul kui ka kinkida vanaemale jõuludeks. Kasuta koodi LVL10, see on kood LVL10 ning saa iga ostu pealt 10% alla. Ning kui summa ületab 35€ piiri, tasub saatmiskulud Laegas. Iga ostuga toetab ka level1.ee teksti, video ja muid projekte.